ua hle. Xyov los yuav phij rau tom qhov neeg los xyov los yuav hais tias qab luaj. Rau tom tsho teb los nqaij teg. Sab ces tso hlau. Tuav lej rau tod thiab. Peb nphau phab no, nphau phab no. Ntub, ntub, ntub. Tuag. Lub neej no yog lub neej khawb nas kos. Ces lub txiv neej yawg tsis khawb nas kos mus ua tsi, txhob mus tseb zog. Ces zog sab yus dag tsis tau dab tsi li. Tus niag xuaj khawb nas kos los khawb, ho tus niag xuaj muab nas kos tua qhov ntshav li vog pem qhov los muaj li. Niag hnav tsho ntsuab no na, tsis txiaj na. Rab pas na yom. Khawb tsis tau qhov ntawd nkaus. Khawb nas kos. Siab tag no, xav koj ib tug los xij. Pab tsov tom xuaj no mas xuaj tshaj plaws, muaj nas kos yuav khawb. Phab no, hlau ncaws phab no kom tas rau na. Ib, koj ua koj noj zog seb. Tas tas kuv ua rau koj mam ua. Ib tug yuav kom nphau, ib tug kom taug. Ob niag kwv tij no tsis sib haum li os. Tam sim no yuav tau tus nas tiag tiag na, tus nas wb muab khawb kiag tau rau ntawd na. Koj ntsia tus ko tw luj los tus npluam tuag. Ko tw loj yus tus. Luaj tus npluam tuag. Ko tw loj yus tus. Niag ko tw luaj tus npluam tuag. Rab pas. Tag pas los. Txawm los rau es nphau phab no yog. Phab no. Nyob ntawd. Koob thaij tshwm koj, koj thaum txob tshwm koj koob thaij xwb ces. Tsis pom, nas kos nyob pem os yawg. Tab tom yuav txog tus nas kos, tus nas kos yog tus no kiag ntag. Tsaug ntaum, tus tub tag yog. Ib phom sab kawg nkaus lawm. Tus tub tag, tab sis yog hlais. Ntxoov Laj pab txiv tub tuaj muab lawm qab. Tau. Nyob kiag qhov no na. Pob loj kawg thiab. Tau kiag qhov no. Hlais yog. Tau kiag qhov no na. Tus txiv tiag sov. Tus txiv kuv hais. Qhov me me mas txiv. Tus tsis txiv puas txhob ne, nws hlais tau. Tseem loo tshab qeej. Hlais tau puas yog? Yog tseem hov tau kaus ne. Muab ntaus kom tuag, ntaus kom tuag. Ib kawg ua peb hmo. Ntaus xwb qwb os. Ua, koj tseem thaiv thiab. Tsis raug, ntsau. Ntsau. Twb tsis raug yuav puab tsag thiab. Es no ib pliag tseem noj tom xyoob os. Ib tug kaus hniav los kiag os yog. Ib tug kaus los kiag. Yog tseem hau tau kaus nrawj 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 lawm. Nws tsis tuag, no tsis tuag no. Tus no dam ntev lawm. Tus ko dam ntev os. Yog tus kaus hniav ko dam mas qhov ncauj dhia tas os. Koj puas yog pom? Dam hauv ces nws muab ua dam tam sim no xwb os. Tsis yog, tej nqaij no twb ntsuab tas na, nej xav na. Twb tsis raug phom. Twb raug no na. Raug qhov ko daug mus xwb. Raug qhov no mus teg tus kaus hniav hauv no. Loj thiab. Koj tsis txawj noj. Yog ces kuv ib leeg noj kheej yus tsis qab. Ib tug me nyuam. Nej txiv tseem muaj me nyuam ntsia npog. Yuav mus duab ya cuag tus tsi. Koj tau ob tug luaj no ces tau koj mus tsev. Tej tshab plaws. Lub teg no, lub teg no. Ces lub no teg tshab plaws. Lub teg qhov no, lub teg qhov no cas thiab. Lub teg tshab plaws. Yog nkawd ob lub mos txwv raug li koj hais ces lig rau pem qa ces yog tuag tas.